Di gudang ada telur aneh kayak batu. Bocil ini penasaran, dia congkel dikit demi dikit, malah keluar cairan biru. Pas dia buka lagi, dalamnya penuh simbol misterius. Tapi belum sempat ngapa-ngapain, dia disuruh tidur sama ibunya. Tengah malam dia balik lagi, telurnya udah pecah dan jejak cairan biru itu ngarah ke makhluk air kecil yang galak banget. Mau disentuh, hampir aja jarinya putus. Tapi pas dikasih sepotong kentang, si makhluk langsung jinak dan nurut sama si bocil, kayak anggap dia abang sendiri. Besoknya tiba-tiba ada tentara ngejajah rumahnya. Si bocil panik, lari ke gudang. Lah, gudangnya udah porak-poranda, sepatu kulit dimakan, dan dia harus cari makan buat si makhluk. Dapat sisa makanan, langsung dilahap habis. Dikasih air, makhluknya malah asik berenang. Tapi belum lama senang, ada yang datang buat ngecek isi gudang. Airnya mau dikuras semua. Si bocil buru-buru nyegah, tapi makhluk itu udah hilang.